Rated T for teen. Thora. Bardaga maðurinn sem dó smánar dauða. Þér hefur verið veitt tækifæri til að breyta örlögum þín. Sannaðu þig fyrir goðunum og öðlastu inngöngu í Valhöll. Uppgötvaðu leyndardóma ginnungagaps. Bindu földu rúnirnar. Þigðu blessanir goðana. Og sigraðu hina máttugu jötna. Auðvirðulegi bardagamaður, ekki mistakast að áður þér.